Rai nigo bagendete kugikiri chibura burwe chio chabete chikwenekirwa chingaki chirombe yalinda mwananchi yarenge horogongo rwagusi ukwana chingaki cyumujega bwo kwigore nyumba yegekoro yo mugusi cultural center ime ya Masaba North ward ya Gachuba mu jumbe girifu gisaira monero badia barongo webunge ya bumachogi barabunigo bagikiri chisegie cyo asokogani egesaku kwegeli abananchi gutwara chimbwa chire chingi yo muri kitopol kapokara narogoturwa sinjira yoboitirano naso mujigoyo iga bwo kwigore nyombe yega yegekoro oyo okorekana sinseme chiga che sub county ya Masaba North enyombe yo yemanyakanitibuna omugusi cultural center Masaba North eyo yabeire gegwasyolirwa n'omugaka Angiri Kataro magonga karamangina bya tage mkolekoli naendera nekoli nje baba nebire nebire ko badela urawo kale ndondo banyandondo wa kana ito ko manana ngo bari yebire semeye ensemo erinda abantu begere mbaba isagotiga omonwobo aigano abarai abaikirana ime yekinseme chigabunenchire ya moyoko bakirori nawe gotogia omukyoyo iga bwo kwigore nyumba yegekoro erinde ekyare kyangi kenyara ko bagikwemanya korwa asaje iga. Tunashukuru sana nando sobokaraki sobo chika abantu bose bitwari gati kolirega intubune kejoro yoko bisi kaya basaya baitoga babe engaged ko iguri sebi igo culture erasma etugeku nali abana baitu tuchakubairani to the proper setting na kibaboneka komenya nakobana amasikana yana igule gane culture obo menyo bwo busi ekere wajire iburo tanira nese idojo garaki ochukurwani abantu igokoba macho erinde kerese igie gocha egoterete n'abantu baseino osoka ogende kurwani bali baisiko ere byabozere bobe no mujiga wekiranwa amono mojumbe bworogongoriga rwabo gitutu bwa Masaba Muski Clive Mbane Gisairo amo nolia webungelia ya bumachoge bali bwaburabu Obadia Barongo abo bonse balensa yalinda mwananchi asibenyorera libagali ogwaka siasa nanene chialinda mwananchi kwatukurige yasini into kumajikorana Kenya's future linda mwananchi has a big stake. It has a big voice and it is perhaps the game changer in the entire national political arena, so stick where you are. Korengana muna bara yawe gani go bagendere ko bakugikira kibura buru cyabete chikwene kiwarituko babwate umusangerekano meyorogongo rwagusi yendo bono bagendere ko bakugikira egati abana bo bakongaino na kwibwatania ase chisegi Kindly rotota baito batali naimtwe mwade bino nyekenya yakongire. Gunzim is not a source of livelihood. It is a shortcut to hell. Majority yarenge abana basubati abantu kurtama ginari koro kinege saku tutarendeti izero bego nigagendere ko bwagusegeta baga kaime yorogongo rwagusi wenike bunango igora bali bituwe binga bunebiga byo kobeka chingikaro chingiyago cha sabana bake bagukina elio kulendegesa kukyo mogusi so tiratoigeria abana baiko tiratoigore more of these centers. I'm challenging you abagaka bandi create more forums maybe the one we are trying to esukuma culture education as a part of the curriculum omumuro batamaro oranyale kurusikitutu bon ko gunde ngai no muri koirania nekene tarikene muri yani konye tirate bena maybe konye muri koirania sengencho malingi kuligyo monto monuke oyo bono gakino monukare moko motigagenderega ingo reporter igetaseni kya wanchete kya getembe kuruiga asinseme chiga che sub county ya Masaba North eyo gotoke meye bunge yabo gitutu bwa Masaba county ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara